Bwega, no tuba kuthwatanirite na batu utuku bwa rwari kiri mubango yo aro ya siasa. Ni mubango ira tukethira tukaria utuku bwa rwari, ni ntumiri ya mbere ya Rais William Ruto iraririe kiri mbunge nene na mbunge ya Senate. Na kiri kaunti ya Meru, ni ntuku imwe aki nyuma ya gavana, ngwite kinya itathira ntuku nontu thaa 6 cia utuku nirio gavana wa Meru Kawira Mwangaza arethire akionokwa ni mbunge ya Senate na ucoku ringi na kwirikana maitia mwanja jaria arathitangire nayo ni mbunge ya kaunti ya Meru. Guti kinya rimwe rirakinyithacia italia kana rirakinyithacia kiwango kia kwinga gavana uu, na yonthe ni yararukire yaikuringirwa kura. Na Meru nende berwa ni bacoke bagwatanire kenda Meru yumba gwita na mbere. Na rukiro rwari nkithikiria seneta wa Kisii akiaria, augire kaunti ya Meru kintu gikwendelea kuo ni siasa cia arume batiwitikiria mwekuru no atuike mutongeria. So, kintu kiria kirio Meru ni siasa cia local kana local politics ici ikuringwa, lakini biria birikitie gavana ndene ya mbunge ya Senate, biririkana bionthe uti biakinya kiwango kia umwinga. Utuku bwa rwari, kiri mubango uyu wa siasa, ndina minority leader ndene ya mbunge ya kaunti ya Meru, ni MCA wa Kithi, Mheshimiwa Mwenda Ithile, na ndina mutaalamu wetwa wa mantu ya kisiasa, Bwana Eric Kimathi. Nibo bongwatia kwariria utuku bwa rwari mantu yari impeachment ya gavana kiri maitia arathita, ni yara warrant umwinga. Ari siasa cia Meru kai kuringwa nontu Ameru batetikirie ni mwekuru uri gavana wa kaunti ya Meru. Ya yonthe ni macoke tuketha tucokere utuku bwa rwari kiri mubango uyu. Arena batu kulukira 40188, namba yetu ya SMS. Turi live kiri Facebook, turi live kiri YouTube, na nkethira nkithoma ntumiri ciaku uria tuwite na mbere na mubango uyu. Mbitawa Mutembea Ndwani. Karibuni sana, gentlemen. Asante sana. Asante. Now, kaba mbiririe na mheshimiwa. Ki mubango uyu, mheshimiwa, enda kuritie brochure, nthitango ibwikitie achwa ngavana kiri mbunge ya Senate, kethia ni ciukinya kiwango, wambira 100% iciukinya kiwango na brochure Senate iticokia ngavana uria mucokere mwaka muthiru. What happened? Thank you, Edward. Mbere buruka nkethe Mumiru na ara kuonthe ari, na ara atutegerete, na inya ara atuthikirite, kwenda ubakethia bonthe. Number two, acokerie Amiru bonthe nkatho, nontu bwa kwithira bethirite batu support because turanio turi MCAs, nontu batwi twi representatives bao, na ibatwi, I mean, ibatwi turari na mantu yonthe on behalf, na inkubacokeria nkatho mono supporters betu bonthe na aria bari, na nkenda ucokeria bora kiongozi uria participatite ki mantu ya. Na Edward, outcome ya Senate turaitikiririe, nontu ibo barari na uamuzi, batwathirie yetwa ndene Meru County Assembly, na ibarari na uamuzi. But Edward, buria nkiumba kuuga, impeachment is a political process. And na batwi mantu yaria yonthe twaikirite the seven charges, itwari na evidence, na itwari sure, na Edward bombira, according to batwi, yau yarari kwania ngavana, na itwari 100% sure. For example, kwi yaili, kwi charges iili ciaringirwe, kuri iria ciaringirwe, kuri imwe irari ya 19, ya mantu ya embezzlement of funds. Itwa approvire, wakili betu ba approvire, na nkenda inya ucokeria mawakili etu nkatho, na nkenda ucokeria mover wa motion na Mheshimiwa Evans Mawira, majority leader. Itwa approvire case yetu ya embezzlement of funds, mbecha 78 million, I mean 79 million, ira turonanagia ichi kuma ke thirikari ya county ya Meru, na mbecha ira, of course, senators baturi mbecha kidogo muno cio complain ichi. So, ntikumea Ameru ibo bakumea tha 78 million i kidogo, ibo kwithira twi complain, nontu, of course, twa approve, no twapinga. Na inya mawakili ya ngavana, utiwapinga. Na evidence cietu, I mean, charges cietu cionthe, evidence iria turaikirite, utiwapinga. Ngavana na council bawe, utiwapinga. Au i urongo. The only thing, i council ba ngavana baaplayire clip iria baaplayire, bauga ngavana nameneretwe, ngavana na humiliatitwe. Of course, kenda bekira sympathy, I mean, ngavana ona sympathy na emotions cia senators, kenda bamutethia. So, this is a political process. Na ni iretire uria iretire Martin, I mean, Edward, na tutikwariria muno buria iraitire. Wow. Bwana Eric, yes, utuku ni ndironere senators ba utuku debate bakiuga kintu kiria kirio ni atongeria ba Meru batiretikiria kwathwa ni mwekuru, na irari shame kiri clip iria iracethirwe imwe cia kibiri cia ukonia kumeneria gavana. Na kuringana na magavana, barigwa ni emotions iratumire baringa kura ira nontu ibaraibiru kiao kia gavana. Is it fair maybe abunge o capitalize, bara ba senate o capitalize na kiao, na maybe kwina charges ingi irio, kana ni MCAs bongo batathuanirite kesi uria kubatere? Okay, ibwega, kanchokia kanya kankethia Meru, na nchokire nkatho nontu bwa gutwanira kanya goro bona rwa kwaraniria, na kanchokire nya Meru nontu bwa gwika thiri igitene riri ria process iria ngugi iria MCAs babati gwita. Na actually, ngugi ya MCA noyo bagwita. Ija iria tubathithagia sheria assembly, ija iria muswanda juretawa bakathithia. Kou it's part of the process iria barathithagia. Either way, depending on direction iria iretire, kou ni responsibility yao kiri oversight role iria babati ku play. Kambuge uni, MCAs anko ba congratulate nontu baraitire ngugi iria yao. Na riria muntu agwita ngugi yawe, na igakinyirira. Nontu ti babaingi bathiti, it have several counties. Lakini Meru ni igeretie gwita ngugi yao uria ibati. Kambuge, gwitegera maitie jaria Gavana Kawira Mwangaza araikitwe jo ki Senate. Narombere kwe wengwa ku play card cia kwithirwa ni mwekuru kana i mwana o mwari, kana ni gender, kio wengwa ni iraplayire towards the very end. Lakini kiuria ni, kinya kethirwa kuuge, for example, kethirwa narakosetwe kana narathangi ni uria barugire ikibiri, itia ritiumba kwithirwa gucancel itia ringi. To me, kethirwa no ugwatikiwa makosa ja gisheria, itiumba kwithirwa nandi nontu kwina ungi no ukosere, ithirwa nandi nio uka judge kana uria ukutegera makosa jaria aka cancel nontu bwa kwithirwa inya gwe nuraitite atia, nuraititwe. Kou, as I agree with my brother, Mheshimiwa, ni, it's a political process. Mantu jamaingi ja playaga around. Political means, inya ritu antu beta kuromba siasa, Mheshimiwa bear witness, there are various influence kana mantu jamaingi ja happenaga within the circle ya political process. Kou, to me, ntironere ni agenda issue was on the table. But governors nara play na wakili bawe, true to be said that bara playile, baratumire opportunity ku showcase. Lakini ugategera kiuni ndironere at event, riria a certain video iguplaywa, nibati kwithirwa ina interpretation yao itikethirwe iri ibangi to consumption yake ya Senate, nontu ni ukurakarire kenda ku whip emotions na take advantage of that, which most definitely naraumbire ku succeed on that. But where I sit, uni nkiona maitia jongo wengwa nara nombere ku accept the fact that power ira winayo nubatire ku, nurombere inya kwejana muntu ungita ngugi, which utiumba kwejana statutory powers ciaku cita ngugi, arafu ugati ugwe utake responsibility iriku ira. Kou, why is it the illegal of appointment itirombere kwa, depending inya ugategera the voting pattern iria irapenere, that jo mheshimiwa uga, inkwona there was clear indication that governor was nararia na makosa, lakini nontu bwa kwithirwa Senate ni iramwire uria iramwire, na verdict ni yao, na MCAs nao batina alternative ya gwita ku appeal, not unless betere another 9 months, I mean, 90 days. 90 days, which is 90 days, bagumbe gucokia. No, of course, no bacokie the same, there is also katiba ni obaro, the same charges. Bakethwa bati satisfactory, na bakona gaps iria baretere, they can as well present the same within the Senate within 3 months. Kou, where I sit, ntikona Meru baregete kwithirwa issue ya kwithirwa mwekuru versus arume baregete mwekuru aewa an opportunity. This was about leadership yeku na incompetence yeku na kwithirwa uria kujia andu as a mutongeria. Because kambirikani Mumiru, Giti ki kia governor. Governor is the CEO of the county. Atiumba kuuga ati we noe unifying factor ya Meru. As at now, inya the first impeachment, nabati ku take advantage from the lessons iria aranire from that. Ekeja kuthora ta aranire from the last impeachment iria yari ku, kuonania nuo, actually, nuo kwenda ithiri na atongeria bangi mono, nkuruki uria ithiri na atongeria babangi bakumwenda. If he can as well try and take advantage ya kwithirwa we nwe ubati ku ensure other leaders bainwe more than what other leaders actually, in terms of effectiveness yawe ku deliver towards ambition ciawe na plan na mibango yawe. Mheshimiwa Mwenda, nkithikira senators still bakiargue, bwabu burere kaburasukumi ni forces outside the county assembly kuharakisha kwinga governor butiambite ukara nthi bwengwa, bubwithie ngui ya oversight. Babu mheshimiwa, kabugasukumirwe ni parties kuimpeach governor, nontu kuringana na clip iria iracetherwe, ni kuoneka bamwe kinya mover wa motion akioneka kiri program ya Okolea akirita mbeca. So, does it mean babu kabwasukumirwe butikumea busukumi, ibi bitumite mantu jaya jonthe jabukarekera? Baya, Edward. Edward, uti muntu atusukumite. Batwi ngwine turi as an assembly. Na bungi nabwo majority kwithira aronekana aki clip, kana any other mheshimiwa. Before muntu athithia makosa, muntu no bwithire bwi nwe imusupport, lakini ukoona makosa yawe, uka withdraw support yaku nontu ukoona makosa. Nontu ngui yaku number one ni kwairia ethira kwina makosa koti yo yario. So, majority kwithira ara supporting governor, there was no problem. But the moment rone makosa, akia kwendelea kuria na governor ena makosa, there could be a problem. But now, withdraw support, that's the right thing that he did. Na Edward menya, kugotwika senators baukira riitwa ria ngavana rithuka. Menya senators bara argue, their argument is that tukia kuimpeach governor, atikorwo ndi ni public office. So, ukariara nindi, nata tukaria. Muntu abwithia meeyia, indi akairwa nabwithitie meeyia kenda aregairwa ati kenda aundi a public office. So, twina thina inyingi mono, na ringi nario issue ya gender kandi, Bwana Edward, gavana wetu itwamuthurire na athurwa ni Amiru bonthe. Na ekuthurwa ni Amiru bonthe, both arume na ekuru. Na athurwa na achinda akuru barachindire, na ekuru bara ba move na maisha, na ngavana niwe a take responsibility e ku run county. Na Edward, bibi andiarakia seneti, nontu ngavana i mwekuru, ngavana na ara clip chuo chethwa arumi. Kinya etha clip ri nkumenya Amiru ibathiatirite na ibarona interpretation ira itirari right, ira ira interpretwa ki clips. Clips, ngavana aruma, ngavana na ara arumi, kwina emotions. Na ara ngavana arumanite, na arumangite deputy governor, kutina emotions. So you find that there is a, kwina mantu yati sasawa. Na mantu yaburite kwailwa regardless of the gender. Whether you are, if you have given an office and a state office, regardless of the gender, ubwirite ku run that office professionally. But mheshimiwa, kwina amwe maiti yenu bara burathitanga yo gavana yaremere ku hold water, especially na burauite antu bamwe ni relatives ba gavana. Bore mwenye ni utariria, nu mami woo, nu ithe wa related. How did you people come to that? Martin, Edward, uni kintu kiria kindiaritie mono, nontu ntikwenda inya to discuss those issues so much. Yeah. Kintu kiria kindiaritie mono, ibura senator okuuma Western, senator okuuma Coast, senator atakinya Meru, senator uria akamwira Ameru buria bakaria. That's the thing, iyo mantu aundiaria kabisa. Senator aume ona araumite, eya atikwenda kumenya buria Meru iria, atikwenda kumenya mantu ya, lakini no akamwira Meru. So, mantu jau rimwe waelia ukoona mantu jau jatwita bwea, na ibo But it is their mandate, ibo untu bara baikiritie mantu ya. Na ibo untu inya o mutata, inya etha o mutata, Anya atatusupportire, atatusupporti, but Omtata, kwina mantu araikitie court, na ena point about, na inya Senator Kathuri wetu naraure that thing. Kwatwika MCAs ba impeaching governor, then let there be a tribunal ekubwithia, like, kind of a commission ya uchunguza nteto iu na kwenda kumenya nteto iu buria ikari on the ground. Na inya Senator Kathuri narauga, akauga atiri, kinya Senate ikubwirite kwithira kwina gap, nontu Senate before bakara nthi, ibabwirite kwia ground-ine, bakabwithia uchunguzi bwoo, bati ku rely on any area. Bakabwithia uchunguzi bwoo on the ground, bakauria maoni ki the public, bakawata mantu bongwa before badecidira a certain county. Nontu it's very wrong. Senator aumite ona ara Siaya kana Busia, kana ungi aumite Mombasa, and decide just na one vote, bura Meru ikarani. So it's not unfair without doing any investigation. Kim, mbere tutireta break, Senator wa Kajwang'i akiaria, araugire Meru ni kwonekana kwina mantu yatiwita boya, na ua antu ba Meru gaitene ka bena nthu cia kisiasa, na maybe muntu uromba kwithira ari sober wenka aki ni governor na first gentleman. Yes. Na akiariwa Meru ni ibati ukara nthi ikwareria na yitite, na ti kurigana senator uria ungi arariwa Meru ibo bamwikire choice yenu, na you have to live with that choice. How do you take the sentiments? I think it's unfortunate observation cia senator, very senior ranking, because it's the second time a senator. Yeah. Na imutongeria miaka imingi ku describe Meru at that particular terms. Kukinya kutumira the same terms antu abe na nthu. You see, the moment complaint ijire at your table, atongeria, kethira urizire a complaint, no mwanka wewe kanya guthikirwe. Ti u make a judgment kuringana Amiru baria twina bo around milioni, I think a million or plus. Miru iji, antu, I think antu babo bena nthu. There's a reasons as to why maendikithia kana mantu ja je kimethene buthatikira na buchwa solution ya Mumiru. Ikitumi mheshimiwa akuga, one, Okoiti Omtata aronere, the best thing is, uni ndi Busia ntiumba kumenya thina cia Miru. Ka MCAs benga governor wao, then kai commission ikwe ithikire na atongire within the Meru baumbe kuchwa solution ciao. But before nginya nkwira, nkuchokere kiu, process i political. Na kurari na influence inyingi mono, as uni nki analyze what had really happened. One, Council of Governors really had interests. Why? You see, batirenda governor impeachwa for one reason. The moment governor aka impeachwa, the threshold which they are pushing ithirwa i high. The moment Governor Kawira Mwangaza aringi impeachwa yesterday, then it opens a door for impeachment threshold, iria bagwita threshold that misappropriation jira probably, na kinya nontu ugategera most of the counties aja ciina mathina jamaingi nkuruki. But you see, MCAs ba Meru batikire bold enough that it's no mwanka tutumire twite ngugi iria iri bati yetu, lakini Council of Governors had interest. They didn't wanted this thing to go either way, governor ita. Na therefore, ikio tumio kuona most of mantu jaja jonthe tukui political, there are other forces. They are claiming that MCAs bara push it from some corners. Lakini senators bongwa, we also have to ask ketha bara ya musukumo from outside, because the other day, before inya the second, the very morning, nuriga Moses Kuria uria andikire on his X account, We'll Twitter. Come to that, sawa? Yes. But ibombere ku reprimand senator, I mean, waziri, Waziri. Nontu bwa kwithirwa mantu jaaririe ome, but batikwona ja what the MCAs and other leaders probably presented. Therefore, it's a double standard. And then for us who are aspiring leaders, kana antu ba, it's unfortunate riria atongereja baria bakomba ku make decision based on the motions, kana influence from, kana kwithirwa kwina, na, ririkana kwina senator umwe, ntimukuti, araugire mantu ja jonthe ja predominate na interest. Interest ichiku play part of impeachment process iria iko. Kou, where is it, it's unfortunate kiri devolution. Niki nkuuga uu? Riki kenda tuta break. Mheshimiwa uju kethwa na athuri, for example, a represent mwananchi uria umuthurite. Lakini ikeja kwithirwa atiumba ku summon CC eja National, I mean, County Assembly. Na arege kwija. I recourse ingi mheshimiwa uju abati ku take if atiumba kumwita eja acokie biuria biria aegie gwiti na mbere. Kou, where I sit kwina thina mono, na Senate ni setete a long precedent in terms of ku ensure devolution work na ku empower. But if the MCAs have a responsibility now ku ensure nontu process cionthe kana process yonthe Governor Kawira probably aroragua arageragia the third party. They have responsibility now to ensure the third party uu uragerere, for example, the second or the third party, nabati kujukirwa hatua because there's powers, they have the powers and the responsibility ya ku ensure ku streamline mantu jaja jonthe. Waziri Okim, twicoka mheshimiwa, inkwenda untariria, still, Kajwang' naraugire, ukeakwithira u county ya Meru ikinyite, then iti itumba kwa governed. Then, ni dissolved. Gavana acoke kiri antu, bucoke inya bao bucoke kiri antu. You'll tell me kethira burinde kiri untu buu, lakini ka tuyukie break ya ndagika icili, twitire marando ya kibiashara, tucoke na gicoka nkethe inya nkithoma ntumiri ciaku. Auga no gucwa mabati ja kinandi, ja makamu, jari na nkanya na original, ja kwimba nyomba eku. Rhino Mabati Limited, turi aja niuntu bwaku. Turi kuretera mabati jonthe jaria ukwenda, na ja ithimi mwanya mwanya, na jena maguri ja kuguna muko jwaku. Turi na mabati muthemba jwa Roman Jamii Tile, Germania Tile, Brit Tile, Jamis Tile na Espana Tile. Industry injeru ya Rhino Mabati Limited iri Kithoka, njirene ya gwita Baruiri. No ugure mabati original ja Rhino Mabati na jaga gukinyira aria kunthe uri nthigurune ya Kenya. Kugura mabati jetu, turingire gukurukira 0729628199 kana 0740229609, kana wite Facebook-une yetu, jayo Rhino Mabati Factory Limited, kana uturiungire website-ine yetu, jayo www.rhinomabati.co.ke. Kanyere kainagua ni mwene. Rhino Mabati ni yetu, tugure bietu, tukurie bietu. Murimi, nukwenda gukiria urimi bwaku amwe na urithi bwaku bwa ng'ombe cia iria? Uri murimi umweru wa kaua, majani, kana murithi wa ng'ombe? Aja Capital Sacco itukuthuganiritie na runi ruria rukagutethia. Kiri murimi wa kaua, turi na runi rwa Hisa Kahawa Loan na Coffee Picking Advance. Loan ruu rukagutetheria kugura batarisa, ndawa cia kugira, na kinya kumenyera kaua gaku. Kiri gwe murimi wa majani, no ujukie Tea Bonus Classic Loan, Tea Welfare Loan, kana Tea Picking Advance. Ukiria maketha jaku kuria akethi na riria ukwenda utethio bwa mpwi. Kiri gwe murithi wa ng'ombe cia iria, no wike silage, ugure chaff cutter, wike zero grazing, kana kinya wikire biogas gukurukira runi rwetu rwa Maziwa Pesa kana Dairy Welfare Loan. Gura share cietu cia capital narua na wone baita. Minimum share ni 5,000 aki. No ugure na paybill yetu niyo 520100. Araniria natwi gukurukira 0713934823, kana uturiungire branchine yetu iria iri akui nagwe. Ti kabagara. Thina ni mutu. Thina ni mutu. Nakorwo ti kabagara, ona kabothoni ucio ugikue. Halo? Taturetere kabagara ya ngano na ya ngima. Teke, teke. Kabothoni ucio ukue. Baria baiji ibaiji ati kabagara ya nkima na chapati icio iri mbere. Utirite nkima ya kabagara, ukauga nurite nkima. Chapati kuthongoma, a nkima nayo. Ndukene, ugetie mutu aki. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Itia kavagara. Bwana, tugwete na mbere kwatana na batu kiri mubango uyu wa Arua Siasa na kiri mutambo yo Facebook. Geoffrey Muriuki ari wa Mbururi atongeria bau, kethirwa na bao benda county ya Aranua tucoka ndebene. Ringi, Onesmus Lemberi Junior ari wa, it was just connected lies governor signed to Senate, but mambo bado. Kwina Honorable Koome Mwirigi ari wa salimia my good friend Mwenda Ithile. My advice to MCAs and MPs now is to calm down, unite and bring development to Meru people. Banaki Kimathi akauga Njuri Ncheke was a respected body, but it has been compromised by politician. It has lost its credibility moving forward, bure kabisa. Na ungi uciita gavana ni mzee ariwa, nyinyi mlisema president na DP wasiingilie mambo ya Meru County. Sasa mbona mnalaumu president tena? Now, ntumiri ni nyingi, but because of time, Mheshimiwa Mwenda Ithile, kuratwiga, Kajua ng'ara wa buko tuga thina ikurema kuthira, na butiumba utongeire Meru. Then, county ni dissolved, itharue governor na babu bucoke ndebene ringi. Bwenda untu bubu bukarika, maybe githe yo njira ikathiria nkuchene ndene Meru. Edward, mbere burua ncokeria Meru nkatho nontu bathurire MCAs suba. Na MCAs bai na mathoanio na bai ready kuritira Meru ngui. Na batwi ngui cia MCA ni ithatu. Na MCAs, they are doing them right. Ukiakwona kwi mutongoria umwe uria auga atiri, au ukiakwona mpaka na mbea biri amwe, anete buraugire, ugona mpaka na mbea biri amwe utibie nchugune. Something like that. Ume utibie nchugune bietire ata? Ibiariro biathira. So, batu tikua tuthwire ngavana. But no mwanka tuthithie our mandate. And our mandate representation, our mandate legislation, ni oversight. Ucheki thirikari. Actually, inya ngazeti iria iranki MCAs in this country, ibirite kuranki Meru County Assembly number one. Nontu muntu wagua, andaigua wagua 78 million is too small. To steal, too little to steal. Nkiakunenkerwa 78 million ikia wondine, wondi ikwe kwa transformed. 78 million is a lot of money. Na muntu uu agua uu, muntu uu ikwonania uu ati naya na maendeleo. Ikwenda muntu ou tu, ukenda muntu ou tu, yani o rwimbi umwenderete utue imbi, wamwenda ou tu. So, Martin, I mean, Edward, ni muntu ngwita Martin anga ibo turia turie chugia siasa. Batwi no mwanka tu play role yetu ya oversight, na twaile twone buria Meru igwita, kenda tumba ukaria Mumiru. Na bugo mburia mantu ya kubunja county. County, yes, itabunjirwe because it was not a decision, it was among decision iria ikimikwe oro, but itamikirwe. Iria yamikirwe, ni ucokia ngavana Kawira Mwangaza. Nyatha barauga umucokia na umu-impeach, there is no solution. Na acokerue, na Martin, I mean Edward, kugotwika, manya ngavana naacokere. Na nontu naacokere, itu expect kinya awarekebisha, na itu expect kinya awachenjia. Nontu utiwari after andwa. Tuti after andwa batwi, kutwika batwi indwa 24/7. We are not after andwa, na ibu tukwenda Amiru bamenye completely. Na ibu ntu ukona ki clip iria ngavana achetha na aroro na majority, ukona everybody else, MCAs baina ngavana. So, tia kwenda ikuara ba influencere. But nindi imienendo ya ngavana niyo yakinyire somewhere, MCAs bona ibakumamira ngui ona bacoka nguine yao. So, in case, we expect the governor to change. Na, and if it was a solution, igiakwithira solution, we kundissolve, na irari kwithira solution, then let it be. Nontu batu kira kirio, ka tukwenda Meru ibua. Une wondi ekwa ya Kithia nkwenda ibua. Na nkienda guo Martin, uti MCA kinya umwe aria mbecha. Na antu ba Meru ibamenye uburu, bareke utu crucify. Nontu gwa utu crucify, wona muntu aimbira imbi enditire antu ba Kithii ngui. I come and work for Kithii. Nata nkuthithia? Uu ni antu ba Kithii nkuritira ngui. Na ibo nkwenda antu bamenya MCA atina mbecha. Uria ina mbecha i ngavana. The other day ndene TV ebaite, ikimurika na ara ogwete barabara ni thuki. And I was like, "Uu nwabwirite ndi kumurika ungi?" No aburite gwira ungi barabara ni thugi ubwitie. I ngavana, nontu baite ni umwe na ngavana. I ngavana aburite ombire MCA barabara ni thugi tukabwitie. Kai uni mburite gwira ngavana barabara ni thugi, ngavana tukabwitie. Because ngavana ngweke ni implementation ya mantu yara ya affect mwananchi na yara tugua yathithwe. So, tutimenya MCA atimea kulaumwa nontu bwa development as at now. Especially right now. Edward, no etite chairman wa transport ya. Utari na chairman wa barabara, Mheshimiwa Kithinji tu. Ibo ari nwa. Na kueleza very clearly, agwira mbeca cia barabara cionthe, ngavana aikire kiri MTF. Itawa Mechanical Transport Fund, MTF, iri under national government, ina ma engineers, na ina machines, iu nio i responsible kuthithia barabara. Na ngavana no ai responsible kumenya i barabara iriku ikathithua. So, ituchuni kinya mandate ya utambua i barabara iriku ikathithua. Ituchuni kinya mandate eko kumenya imbi ward ibwithwa mwanka ku, nontu ngavana nayuki kila kitu. So, ibu nkwenda Mumiru elewa, kenda tutikainyirie MCA na Amiru, including antu bakwa ba Kithii, inkubucokera nkatho nontu bwa nthurire, na Amiru nkibucokeria nkatho nontu bwa kuthura MCAs baicuba na baina akiri, bara Meru, Kenya yonthe imenyete ruari ibo MCA everywhere, kaba utu celebrate. Nontu ntuku iria ara assembly yetu ya Meru, itocwire na twaicionania, batu ituku reason. That's why twombire kwagiu na kina Danstan Omari na twabonia makosa ya, na twaringa kura na twabonia makosa i makosa. Na Kenya yonthe yailitie. Na nkenda kuuga atiri, nontu antu babaingi baumba ku MCA, ona MCA wamwira anga babwithia, anga nabo engwa, anga nabo karawa, anga na bwichiethetie, maybe bukenga ngavana. Batu tutirari na kura ikuringana ara Senate. Nethira itwaringa Senate, noka twimwinga. So, tutirari na kura ikuringa Senate. Na ibu untu nkwe it's very wrong, Senator Busia, Senator Siaya, kwamwira Meru. So, batu ethira iturari na kura tukiringa. So, batwi, according to us, we won. Alright. According to us, ituroneria Amiru makosa aya turauga yari ona uma. Na inya Kenya ni ironere. So, kithimi kiria Senate yathimire, yona gitikubua, it is upon them. Lakini batu itinda wa. Right. Kim, kuthikirite Senator wa Meru Kathuri Murungi akiaria na ariuga, now that governor naronokirwe ni bunge ya Senate, we naku respect uamuzi bwa Senate, nontu wira ni institution, na nendi governor nayukie kanya kawe ya unite Meru. Na nkuona atongeria bangi bakiaria, kinya atongeria ba Tharaka Nithi bariuga na inya John Paul bakiuga, now it is about time governor awatanithie Meru, nontu niwe etuike kugwatanithia Meru. So, if governor maybe akarea kuthikira untu bwa akorwo ni atongeria na burarerwo ni Senate, does it mean ucokia governor akuraretere thina kinya nkuruki ndene ya county ya Meru, kana what will happen? Ibwega, kambuge, as uria nkwaritie kairi ndauga responsibility na ndira murigo jumunene. But Moses Kuria naugire akeja kuo mweri. Murigo juria jumunene mono ju ruterere rwa governor. Na governor ina opportunity inene mono akumba ku misuse ya kugeria ku unite kana kuri reflect mantu jau jonthe jetite au na mbere. Kwou, responsibility iria nene mono i governor winayo, na akenja kwithirwa agatake opportunity iu ku reflect na thina iria ciumbite kuonekana from the first impeachment, the second impeachment, omba gukara na atongeria, na bakageria gwitanira ngugi, nontu at the end of the day, mwananchi naruzite the period iria turari na process iji. Na inya not only time, kinya resource, cionthe ciumbite kuura in between, nontu bwa mantu jaria jaitite na mbere. Kwou, gavana na atongeria baki embrace. Of course, iki tukuuga uni, kia mbere itu accept the fact, gavana naraonere nafasi, narakunikire the first time, the second time, nomba kuewa nafasi ingi, aitira mwananchi ngugi we wengo. Kwou, ikeja kwithirwa akomba, akaremwa kwithirwa ai gitugi ka uniting factor ya Mumiru, then gucokwa kwawe gukethirwa kwi thina nkuruki iria irari akethirwa akeberwa. Kwou, ingwitikia, nku hope ngavana akara nthiguru aithuganirie direction iwe wengwa na atia akwenda gwikia Miru. Nontu responsibility no yerwe mwananchi na ataerwe wenka. aerwe na atongeria bangi. Gitumi framers ba katiba yetu, bethirwe bena, kwina gintu gitagwa kwina separations of power. Eshimiwa bao bena responsibility yao. The executive nayo ina responsibility yao. Ikeja kwithirwa, njo mheshimiwa kuuga kethirwa bagakara nthiguru, bagwatanire, ikeja kwithirwa ini programs na program ciawe, akareta assembly, kethirwa i framework ya kwejana, kiria akaejana based on the budget iria akurukitwe, kwithirwa gutina gukurukanira in one way or the other, kana ja biuri ja appointment jera probably arakarira inya wengwa akiuga ati othithitie, lakini nakona wi makosa. Kwa hiyo akethirwa nathithirie cycle iu aomba kusua support ya county assembly, iringwe effective mono ku run affairs cia county. Na ki muhimu mono inya wengwa, kinya wi governor, it's also important. Take time, itakiri, inya kethirwa capacity problem, bukuthorera ina weakness, ina aradmitire. The fact that governor na aradmitire, ututi challenge ewe in terms of, ututi bukuthorwa e perfect maishene, na bati ku take time. Na unire inya ni ete Nakuru, na unire inya ete Machakos. Just sit down. Listen ura probably your sisters they are doing, kana wite kinya Kirinyaga aja. Wone how Governor Waiguru akurun smoothly na the county assembly. The other day ndona Waiguru aki accept sheria iria county assembly ithithitie. But as at now, uni ntona Kawira Mwangaza ena atongeri baba aki assert to what has really been passed from proposal. Probably nyira aretete, kaikurukitwe in assembly, nontu itwije responsibility cia MCA, kana MCA ni ithatu, na i part, form part of, ichibati gwitaniria na utongeria buria burio bwa county. Nontu uria uthuganiritie katiba iji, tia ekite county assembly, nontu bwa kwithirwa ibati kwithirwa irio. But there were reasons as to why thirikari ya matura iumba kwithirwa ina assembly ikuumba kuthithia sheria ku support kenda county na yumba kuendelea, nontu devolution yejire tutithie mathina jetu jaria ja within the county, nontu mathina ja jetu jating'wanene na ja Nakuru kana jating'wanene ja Taita Taveta. Kwou mathina jetu ja unique, na atongeria baba bathuri at the county assembly probably batethaniritie na county na executive, which is head by the governor, bakomba ku sort issues ichietu, na kuringana na resources iria irio, na kuringana inya na need iria iku affect respective wards cietu. Kwou, where I sit, governor has a huge burden inene, murigo jumunene mono. Nontu nandi niwogererwe ju. Na akaremwa ku handle, akarega ku handle bwega, in the next probably 9 months, 3 months, ichikithira, womba kuona MCAs bena an opportunity ingi probably ya kumucokia ikarangone kairi, na at least bakomba kwithirwa bandi bena experience inya better ku ensure that, prove, nontu uria wari ja no ina responsibility ya ku prove beyond reasonable doubt that uju i sister oku, for example, kana una ujukitie mbecha, kana misappropriation iria irio, kana inya illegal appointment, like what happened, iria presentagwa. Kou, Governor Kawira Mwangaza niwe wina responsibility. Actually, as at now, nabati ukara nthiguru aka reflect mantu ja jonthe jamukostete, not only emotions, kinya probably focus na plan probably iria arachio within her mind na reasoning yawe, komba kwithirwa na changanyikite mono. Kou, the best thing is Governor Kawira to take responsibility, we wengwa take charge, ensure amidst all these challenges iria irayo, na abati ku accept the fact that we wengwa no ku need ku unite atongere ba more than kinya atongere ba kumwena. Niki? Kucinda kura, Mutembei, i gintu kimwe. But gutongeria is something else. Kou you need to differentiate, ndo tunachindire na mwananchi nathiririe ngugi ewe, na itwathiririe kuringa kura twi twingwa na twamunenkera nafasi. Iwe wengwa ku choose, kethwa akaitaniria na atongere ba ngugi, na ti gwitaniria gukaria jou mheshimiwa kweja na nkaroko, ngerekano, that into mpaka umitikirite kanyama, mekara ithire. But I think that they embrace responsibility ciao na ku accept the fact that uju mheshimiwa Muthure, nena responsibility yawe, na governor no ena mandate e ku ensure delivery cia service based on sheria na framework. Okay. Iria ciejani. Mheshimiwa Ithile, as we speak now, mubiri njarene cienu na gavana yuri. So, way forward, gavana naracokerwe. Babu buri assembly, no mwanka bukaritanire ngui na gavana na mantu, na number two, kwi officers bamwe arethire akielela murio akiuga ba nibo baritire ngui. Babu buri assembly ri, ibwite kurekebisha mantu yau, kana maybe buka move forward? Iboya Edward, ambue batwi, buria mbenda kwira Amiru, batwi ituku respect verdict ya Senate as MCAs ba Meru. Tutina thina, na itu accept. Na twirendi kwona Meru i move. Nontu tutaitite Senate kana tutirite thina yonthe, ntirite thina yonthe untu bwa family ekwa. Guti mheshimiwa arite untu bwa family yake. Nontu tiakwenda impeachment process yuthi. Thina yonthe na mantu yonthe tukulukirite nontu bwa mbeta Meru. Meru ithire sawasawa. Nontu mantu yonthe twithira twi experience. So, ituretikirire verdict na itukwirigira ngavana achenjia mitugo iria ithirite irio kenda Mumiru ona service. Na ngavana, yes, narelere antu bara arelere, maiti ara arelere, na batwi ngui yetu twachunguza. Tukailia maiti yau, bau beleri yo, kenda tumba kwona Meru ita sawasawa, na Meru yukara bwega. Na Edward, twarikia kuthithia uu nontu batu biria tukwenda, turenda kwona Meru i sawasawa, na antu ibakara buria babwirite ukara. Na kenda kwira Ameru ka mbere, heshimiwa betu bai sawasawa, na and we are strong. So, na gavana akiobwita bugwatanira, bwetikire kugwatanira? But we have no issue. Na gavana, mea gavana no abwirite kwinia, nabwirite kwinia, akamenya i gavana, na akamenya irendi, na akamenya nabwirite kuritaniria ngui na atongoria bangi bonthe. Unlike buria ethirite akithithia, nontu before, ethirite atongoria bamwe bakingilwa ome, batu uni mbingili ome, na i governor's residence a public place, lakini imbingili ome. So, batwi turi assembly, na heshimiwa bai strong, na Matini, bora, I mean, andu andi, ndi ngwita Matini muno, bora mbombekia kuua. Batwi turi assembly, we shall continue to do what is right to be done. Na ntikwenda uni menya ngui yekwa ni ikwailia thirikari. Na indauire ndaua uni nkiakona makosa, I have to say. Nanga nkauma ofisine ya leader of minority, na nkauma ofisine ya MCA gwithira ndi MCA. Nontu uni nditaa ngui buria ibwirite. Mbendaa kuthithia mantu kulingana na mandate aria mpewi. So, makosa yake ya kwithira rio. Tikua batu nontu ngavana ochoka na twirende kuritira Meru ngui, tikua i lazima twethakie rionthe kuthathagia na kwina rwimbo. Tutiina rwimbo for sure. Every Mumeru nabwite kwithira akimenya abu, tutirende kwina rwimbo. Twirende kwona Meru ikwona services buria ibwirite. Na batu twirende u support. Gavana areta document ciawe, twakurukia na tukona mantu aita sawasawa. Lakini document iu nacio, twikurukia for the betterment of Meru. Ikiakwithira iti sawasawa, buria kubwite kwithira ukari, tutikurukia gintu giti sawasawa for Meru. Number two, ukakwithira uri officer in the county government. Indaritie inya TV-ine ringi ndabera inkuba one kurita mbecha from the treasury. Inkuba one kwangangia mantu ya county government in the name of protecting governor. Governor nabelere murio. So, it is upon the assembly ku decide makosa yaria ikona buria ikathithia. It is upon the assembly. Wow. Ku decide nontu ngui ya assembly ni ucheki thirikari. Kim, kwi untu ntikwenda tweba muno, ndenda kwina rukuru rwithirite rurio between gavana na munini wawe, na rukuru ruu rwitite kuraya muno. Ntikumenya ata rwacokanirwe. Kethira kwi antu bakara nthi bagwatanithie, but I don't know how untu buu buka happen. From where you sit, uri mutongeri kinya uwe, how do you think antu baa bobeli bakagwatanithua na bagwatanire na bete na mbere kuruta ngui? Actually, uni ntikona i big deal. Because siasa, itwerwe mandago tibati umeka. Because purely these are politics. These are politics, i siasa ikuri cirario. Na mutongeria etwire mwanasiasa, no mwanka siasa iringwe. Na true, kwira na disagreement between the governor na deputy wawe. na ibati gukara nthiguru baitikaniria, it's now to leave mantu jaja nyuma, it's bygone be bygone, tumenye tugange eja. Ni nkorire inya, ni mbugire, the only muntu uria wina responsibility nene ni gavana, nontu kinya riria bachwana abo bairi, utworio. Kwou it's an initiative ya gavana ku seek, nontu naraugire narekere bonthe within the premise cia Senate. Kwou ni ngwitikia mantu jonthe aratigire Senate. Akethirwa jakamatire Meru, then ikio tukuuga, we all accepted the fact that the verdict ya, na atongeria bakuuga ba accepted the verdict. Kwou kethirwa nara jakamatire kuuma Meru, ejau kugwitha kwithirwa ina problem. But I feel the governor ina responsibility ya ku ensure we wengwa one, ete ajumbe bakara nthiguru nabo, ete munini wawe in-house, a sort out issues iria ci in-house, na tena ete atongeria babangi bakara nthiguru nabo, nontu bwa betterment ya mwananchi, because ndwaa ii cionthe itiku benefit mwananchi. Na true, ikeja kuthurwa nja nayo itigwatanirite, for example, nontu bo bairi bagwatanire, na ibo baina ticket imwe na ni atongeria, it's very important governor aete munini wawe. Na inya kethirwa gakwenda kwithirwa kwina mediator or someone bakare nthiguru, ba iron out issues ciao, na responsibility, because at the end of the day is a principal advisor wawe kana principal assistant wawe kuringana na kisheria, amwe responsibility kana amwe ngugi cia umutetheria, nontu the moment wikire muntu idle, tugaga muchungu uga idle mind is also a devil workshop. Kwou nandi the best thing is keep your deputy engaged mantune ja gwiti na mbere, na tutigane na ndwaa cia kwirwa. Ma of course, thina iria twithagwa twinacio na uria panelized siasa ii between the governor and deputy wawe, ikeja kwithirwa kwina third party. Ikeja kwithirwa ni nkakwira uria mheshimiwa athithiri na wigua maruru, then but politics doesn't work like that. The best thing is we face one another, tutegane tutu bairi, tu iron out issues cietu, nontu inya ithiri atario twigitata twigwatanire. Kwou I believe there is a room for Governor Kawira Mwangaza and his mheshimiwa Mutuma M'Ethingia, bakare nthiguru na betikanirire. Na tuge bonthe, nontu ni atumiria na ni athinjiri. Kwou bati kwithirwa ku iron, kurekanira na mantu jaja gakuma nyuma, na atongeria bakuga the way forward. Kwou, where I sit, I feel there is hope. Na uroterekana ira noe, menya ikeja kwithirwa inya bongwe, niki urega kurekera your governor waku? Na at the end of the day, these are all nontu tuti support base yawe. Na governor abati kuria. Actually, governor need to understand, tuti support base yawe. Guti mutongeria kinya mheshimiwa Ithiri, utiumba gwita kwawe wona jaka atina support. Wow. Mheshimiwa Mutuma, he still have support and enjoy support from his backyard. Kou, mutege wi mutongeria, teganeni buria atongeria at the same level and understand buthuri bwa responsibility kutumikira mwananchi. Fair enough. Yes. Mheshimiwa Mwenda Ithili, in that seconds, please, kiri parting shot yeku. Ni twenda kwira Amiru baria batuthikirite utuku rwa. Thank you, Edward. Mbere buru kambue, Edward, tukwirigira batu after this process, impeachment ikinya mwicho, itukwirira Meru i move forward under the leadership of Governor Kawira Mwangaza, na itukwirigira nontu nwe CEO wa Meru County. Governor na take responsibility, akeelera bangi makosa, na take responsibility. Kenda ngavana Meru, tumba wita bwega. Na nkienda nontu kuri antu, mea Meru ina antu babaume. Na ibathikirire ndiria twari assembly, na baraile account cietu na charges cietu na baretikania cio. And they have been supporting us fully. Mantune yonthe ibethirite baitu support. So, inkwenda kinya bobera thank you so much, na nkienda obera still they be strong and they be calm. Na kinya baria bangi bethirite bai support rutere rwa mama, nkwenda obera bakiaga kuyukia muno, etika twacindirwe. Tutacindirwe. It is the outcome that came. Na outcome iria ireire, nio tura acceptire. Wow. Na nkienda kuuga atiri, Edward, nontu batu heshimiwa ngui yetu, indelesa. Kwina bill, ndarete, ndaugite. Summarize, mheshimiwa, ndiro time chetu ikuthira, please. Kwina mantu ya bill, ndaugirite bill. Bill iria tukareta bill, kenda twahakikisha bandu resources wita mashinani, every ward. Obora ward, yone resources ciayo. So this bill, twamireta, ikaomba utwanania twinthe kenda tumba kwona development. Na nkenda nkirikia nkiuga, Edward, uti mheshimiwa anenkeri mbecha, na uti mheshimiwa ena mbecha ndene ya account yake. Kinya twareta bill, biria tuka identify, atugetha twiwichia Uhuru, bakwa identify development ndene ya ward yetu, buria tutina bwa as at now. Twa identify, then gavana twa follow up, twahakikisha gavana au implement those projects. Thank you Thank you so much. Yes. Mumiru, Mwathani Murungu amutharime. Kimwe ngutikia mheshimiwa kurigiria kanya uguo tukwaria bwana ndagika Ura nkugaga, kabisa buno ni the best thing, yes. Actually, anko emphasize on mheshimiwa uga. Utura ruzire. There is no one lost for this battle. Kinya actually, whether governor ari impeached or not, utura lose. Because at the end of the day, kinya atongeria bara barangi, aheshimiwa bara mwe barari na dissenting opinion, i responsibility yao bara exercise opinion yao. Na ngugi iraitawa the way assembly, probably, kinya kethira ti impeachment, other program ciringithirwa. Nontu at the end of the day, kinya aringireta CC or CCM aka rejected, in the same way probably kurahapenire. There is no one won, utura achindire, it's the betterment for the Meru. Na tukathithia uu, tugetikania the fact that utu camp ye governor ikajigamba, na heshimiwa nabo bakaigua bajeka bari baruzite hope. The best thing is everybody baraitaga nontu bwa interest ya mwananchi as we voted for. Thank you. Yes. Thank you very much, Mheshimiwa Mwenda. Thank you very much, Kim, nontu bwa kwona kanya kwaranira na Meru. Nigwe mutegere nontu bwa kwithirwa na batu tuborore nkwira kithia tu mubango uyu utirwa ni arwe siasa. Ano tukwira mantu yonthe na kithia utaibwa yau yatabwithika. It has been done and dusted. Thank you very much. Sana sana.